Flying gorilla. Och själven. Och själven är detta. Tobbe gorilla. Oh, okay. Oh, what? Please wipe the screen in order to move the gorilla. Bring the gorilla to the center by letting go of the screen. If the gorilla bumps into any obstacle other than pig, the gorilla dies. Okay. Play. Oh my freaking god. Oh my freaking god. Okay. Wow. Det här läget där. Åh, det stämmer. Ja, det är gorilla. Den stocken där. Okay. Okej. Nu är vannet ut. Vänt, är det blod här? Är det blod i vannet? Wow. Okej. Jag har kontroll. Jag tör över. Wow. Ah! Oh my freaking god. Det här var vanskelig. Okej. Kom an. Dette går fint. Lilla magisk vann. Lilla magisk deilig vann. Det er veldig deilig å ha på skoene sine når jeg går i all verden. Hvorfor lager jeg ASMR og kabalala? Nei. Goal var rett der. Oh my god. Ok, jeg skal greie dette. Ok, jeg har ikke musikken på da, jeg bare synger på musikken. Jeg vet ikke helt om det synker. Sånn, og boom, yes! Endless mode is now available. Ok, så, nå har jeg unlocket det. Så, jeg tipper det var hele videoen. Jeg kan ikke filme så mye, så skriv i kommentarfeltet hvis dere vil ha mer av dette.